Koito phaikha kho? 5:30. Bahai borok ang bo live khai tongo, live. Ya, hai de. Ha? Bo bachaya kho. Masa phano phaiya kho live o. Live khai tongo, live. Oh. Live khai tongo. Kisa picture rok nana hinwi phaimani. Thana. Borok phaigra thung. Masa join phaikha, duijon join phaikha. Andar wngwi tongo. 14 jon phaikha. 14 jon nai tongo. Kisa borok bangma oro. Do, do, ako. Ang, nwng saichung de phai. Tiprasa people, Tiprasa लोग हम लोग भी जानता है कैसे peace and maintain करके हम लोग कैसे आंदोलन करना है, कैसे फाइट करना है, हम लोग जानते हैं। तो आप देखिए मोदी जी, आप और अमित शाह जी, आप सुनिए, हम लोग 76 ईयर्स, हम लोग on our peace land, हम लोग 76 ईयर हो गया, ये तिपरासा पीपल, हम लोग ये जमीन का मालिक है। तो आज हम लोग पर हो गया है, हम लोग के ऊपर इतना अत्याचार हो गया, हम लोग का ऊपर इतना विचार नहीं है, हम लोग का लैंड आज दिन ब दिन कमती हो जा रहा है, क्योंकि हम लोग ये लैंड का मालिक है। तो ये मतलब ये हम लोग को जो लैंड का मालिक है, ये मतलब जानना चाहिए हम लोग का मोदी जी और अमित शाह जी। तो हम लोग को मांग क्या है? हम लोग को मांग करते हैं ग्रेटर तिपरालैंड और कॉन्स्टिट्यूशन रिजर्वेशन। ये कॉन्स्टिट्यूशन रिजर्वेशन और ग्रेटर तिपरालैंड नहीं देगा तो हम लोग बैठने वाले नहीं है। आज 12 our हम लोग स्ट्राइक कॉल किया था, कल करेगा 24 आवर्स, उसके बाद non stop strike हम लोग रेडी है और स्ट्राइक हम लोग बुलाएगा। तो आज यहाँ पे बहुत सारे TWF, Tipra Motha and YTF, all the peoples, they are gathering here. तो फ्यूचर में और आएगा और थोड़ा बाद में और भी गैदरिंग होगा। तो हम लोग यही एक ही बात बोलना चाहते हैं, we want the justice and our constitutional solution हम लोग को मांग है। ये लेके हम लोग आज our Bubagra and महाराज श्री प्रद्योत किशोर माणिक्य जी का नेतृत्व में हम लोग आज ऑल त्रिपुरा में एडीसी एरिया में स्ट्राइक कॉल किया। Thank you very much. Acha, bono ri hodi. Are bono last. Last. Bono kaisa rok bebak. Hoya, hoya, teno honani. Birok thani. Are bag nani sare, ticket kok khai tong babai. Bo to saiman bole tini strike. Ke tang phaiba. Sai se mani tong. Sai se mani tongo. Bo time di 6ta ni swkang thang pai di ta. Bwswk gari doi thang tong kha 6ta ni swkang. Abon ta, botang maro. Abon ta. Bon phatiro, bon komono phatiro. Phil sari duli tangjana nai. Are jesa thang tong sung sana ko gya lama khama. Norok nugwi mankha bayang oro kwbangma chini bukhuk rok kaisa. Placard kisa, kisa phunukdi. Eke romwi phunukdi kaham khe. Bas. Bai ba tei kisa bwskango naigina bahai system rok bo. Nugwi mankha na, yang side pura khali. Bazar side rok khali no, ayang fruits rok tongo. Khali bazar, totally silent. Kaisa saklaimung ayango chini volunteer tongnai rokno haino bike talai rwsidi, narwgwi rwdi bike, kasui rwdi, malai bike, bike narwgwi rwdi. Norok masa masa khe bike lai rwkha khe, hakhe lai rwmangno je hai lai thangani. Talai rwsidi. Tei yang dogan aswk tongnai joto tola phaibai di jaga tong kubule chwng borok asugwi malai kho. Phadi, jotono, jotono phadi, sabo muchung ya, jaga bo kaham kwran aswk tongo. Aswk di phadi. Phadi, phadi, jotono tola oro aswk laino phadi, slogan rwlaino jotono pal baksa khe. Phadi, phadi, jotono, jotono oro, hai khe bwskango phai baksa phadi, hai khe ba aswk phadi, jaga bo tongo. Norok, norok ayang bo hakhe tongo, hakhe yang phalnai ayang hwnkhe jotono bwskango bachai phan rw phai di. Phadi ang joto bukhuk sono kobogo, yang bwkha chwng bachawi chwng kisa slogan rwnai chwng bwrwi rok. Phadi norok chwla rok bo chwng kisa support khaidi. Ha? Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Greater Tipraland marinai. Greater Tipraland marinai. Greater Tipraland marinai. Chini manthai no marinai. Chini manthai no marinai. Chini manthai no marinai. Chini manthai no sana bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthai no mana bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthai no mana bagwi chwng kebono kiriya. Greater Tipraland marinai. Greater Tipraland marinai. O takhurok phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Kwchak kuphur hwya. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Greater Tipraland ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. O takhuk song phai baje. O bukhuk song phai baje. Greater Tipraland ma rwnai. Chwng kebono kiriya. Kwchak kuphur hwnya wngwi bubagrani sati tolo phai bai de. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Greater Tipraland ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai. Chini bubagra ayuk lok. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa thansa wngthung. Greater Tipraland ma rwnai. Bubagra ayuk lokthung. আমার ডিমান্ড দিতে হবে। Greater Tipraland দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। Greater Tipraland দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। Greater Tipraland দিতে হবে। আমাদের ডিমান্ড দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। Greater Tipraland দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। Bubagra ayuk lokthung. Chini manthaino ma rwnai. Chini manthaino ma rwnai. Modi hushiyar. Manik Saha hushiyar. BJP hushiyar. Double engine hushiyar. Chini manthaino ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai.